បាទវីដេអូនេះជាវីដេអូទី3ហើយដែលយើងនឹងទៅកាន់ដែរតបអញ្ចឹងទី1យើងត្រូវមានដែរតបដែរតបដែលខ្ញុំនិយាយទៅនោះគឺខ្ញុំប្រើMySQL ហើយខ្ញុំប្រើ tool ដើម្បីបង្កើតដែរតបគឺប្រើ Navigate ចឹងអញ្ចឹងយើងបានបង្កើតដែរតបមួយហើយគឺ DBSN 67នេះខ្ញុំក៏បានបង្កើត table មួយឈ្មោះថា TBL ហើយចឹងចាំមាន ID មាន name មាន address មាន country អីយ៉ាងទៅអញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅខ្ញុំអាចខ្លាញ់បង្កើតដែរតបបានអញ្ចឹងដើម្បីខ្លាញ់ទៅកាន់ដែរតបបានជាដំបូងគឺខ្ញុំទៅបង្កើត data connectionខ្ញុំបានបង្កើត data connection មួយឈ្មោះថា data con គឺជា class ណាអញ្ចឹងយើងត្រូវការ library ដូចជា interface connection បាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងបង្កើត object ចេញពី interface connection នេះ object ដែលកើតចេញពី interface connection មានតួនាទី hold នៅ connection អញ្ចឹងពេលដែលយើង login មកគឺយើងobject connection ហ្នឹងវាផ្ទុក username ផ្ទុក password អញ្ចឹងនៅពេលណាដែលវាដឹង username និង password ដឹង IP address របស់ database ដឹង database name យើងនឹងអាចសរសេរ SQL បាទ driver manager បាទ driver manager មានទូនីតិ link ទៅកាន់ database driver manager វាជាអ្នកនាំផ្លូវទៅប្រើ driver manager នេះទៅគឺយើងអាចដឹងវាឲ្យយើង input នៅ IP address នៅ database name username password port number whatever អញ្ចឹងអញ្ចឹងដើម្បីភ្ជាប់ទៅកាន់ database ទី1គឺខ្ញុំបានទៅបង្កើត field មួយឈ្មោះថា connection ID ដែលកើតចេញពី interface connectionជាមិសាតែខ្ញុំដាក់វាជា static គឺក្នុង goal នោះគឺយើងចង់ប្រើ direct ជាមួយទៅនឹង class name ដោយមិនចាំបាច់បង្កើត object តែខ្ញុំត្រូវប្រើវាជា private ដើម្បីពីព្រោះ connection នេះបើយើងប្រើវាជា public គឺ dangerous ណាស់តែគឺគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងណាស់ប្រសិនណាបើយើងប្រើវាជា public ព្រោះវា hold នៅ connection អញ្ចឹងបើសិនជា user root ត្រូវបាន login ហើយបើយើងដាក់វាជា public គេនឹងអាចចាប់ទិន្នន័យវាតាមរយៈ pointer បាទបាទតែសម្រាប់ java គឺបាទ block pointer បាទហើយអញ្ចឹងការចាប់ទិន្នន័យគឺលំបាកមែនតើសម្រាប់ java តែទោះបីយ៉ាងណាក៏យើងត្រូវតែការពារដែរបាទគឺយើងមិនត្រូវការឲ្យ variable នេះជា variable variable នេះមិនត្រូវការឲ្យវា declare នៅ public ទេអញ្ចឹងខ្ញុំ declare វាជា private អញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំ declare វាជា private ខ្ញុំចាំបាច់ត្រូវប្រើ method 2គឺ method get ដើម្បីយក connection នឹងយកទៅប្រើនិងប្រើ method set ដើម្បីបោះ connection ថ្មីឲ្យទៅវាណាអញ្ចឹងបើសិនជានៅក្នុង C# វិញបាទពួកយើងគ្រាន់តែប្រើ get set ចេះទៅចាប់បាទអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងប្រើប៉ុណ្ណឹងអាហ្នឹងវាមិនមែនជា variable ទៀតទេវាជា property ហើយបាទដល់យើងអត់ចាំបាច់បង្កើត method get និង methodតែសម្រាប់ Java វិញគឺយើងធ្វើអញ្ចឹងមិនបានឡើយបាទចាំបាច់ត្រូវបង្កើត field សិនហើយបាទយើងត្រូវបង្កើត method 2ដែល link បង្កើត field មួយហ្នឹងគឺ encapsulation ហើយបាទឥឡូវខ្ញុំត្រូវបង្កើត method មួយទៀតជា public បាទសម្រាប់អញ្ចឹងសម្រាប់ method public អត់បញ្ហាទេអញ្ចឹង method public នេះមានទូរនីតិ connection កើតតែតែអញ្ចឹង parameter ដែលត្រូវបោះគឺ IP address បាទ database name បាទ username និងប្រើស្រោបឯកសារអញ្ចឹងនៅព្រោះពេលដែលកោះហៅមានសតនេះប្រើចាំមិនត្រូវប្រើត្រៃខាច់ប្រភេទជាឯកសារទៅបាទប្រើមានសតបានមួយបន្តនេះមានទូនីតិវាគ្រាន់តែជាអ្នកបង្កើត driver ទេអញ្ចឹងឯងបាទ class.for នេះអញ្ចឹងវាបង្កើត driver ឬក៏ link ទៅកាន់ library របស់ MySQL ហើយ string នេះគឺយើងត្រូវតែ save អញ្ចឹងបែកខាងណាវាមានជា string អញ្ចឹងមែនតែមិនអាច save ទេដែរសពធំសពទៅក៏ត្រូវតែ set ត្រូវដែរអញ្ចឹងវា open drive បាទយើងចាប់ដើមបង្កើត driver នេះបង្កើត driver driver manager ដាក់ get connection អញ្ចឹងយើងបោះ connection string នេះបាទវា string គេហៅថាជា connection string នៅក្នុង C# ក៏ save ពីបន្តអញ្ចឹងដែរ
code វាអាចស្រីខុសគ្នាបន្តិចបន្តួច connection string មកយើងតបចំ string មកបាទជា DBC MySQL បាទ IP address បាទ name username and password អញ្ចឹងណាពេលដែលយើង connection ត្រឹមត្រូវវានឹង return connection ឲ្យមក connection DB ដែលគឺជា object ដែលកើតចេញពី slash connection អញ្ចឹងហើយបើយើងថា connection DB នេះវានឹង hold នៅ connection របស់ឯងវានឹងដឹងថាតើ connection ហ្នឹងកំពុងតែភ្ជាប់ database ណាដែលថានៅលើ server ណាហើយ user ណា password ណាជាអ្នកឡើយវិញ hold បានយើងនឹងអាចសរសេរ code insert delete update នេះបានតាមចិត្តតែអាស្រ័យទៅលើ user name ឬក៏ password ដែលបាន login ក៏ប៉ុន្តែប្រសិនបើ login មិនជោគជ័យពីថា login មិនជោគជ័យអាច password ខុស username ខុស IP address ខុស database name ខុស port number ខុសឬមួយក៏ខ្សែ network យើងមានបញ្ហាអីអាហ្នឹងស្ទើរតែយើង login អត់ជោគជ័យអញ្ចឹងប្រសិនបើ login មិនជោគជ័យអញ្ចឹងការ return connection នេះគឺត្រូវបាន fail ឲ្យមកជិះអញ្ចឹងស្រោមមួយនេះនឹងចាប់ផ្លេតវានឹងចាត់ទុកថាវាជាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងកោះហៅមេសប connection ទៅកាន់តែបែបនេះអញ្ចឹងវានឹងចាត់ទុកថាការកោះហៅនេះនឹងអញ្ចឹងហើយបាននឹងខ្លះមែនបាទត្រេកទៅកាន់តែទៅចឹងអានេះគឺជា username ដែល user បាន log in នៅក្នុង form របស់យើងនេះ password ដែល user បាន log in នៅក្នុង form របស់យើងបាទចឹងយើងសន្មតថាយើងត្រូវការ log in ចូលទៅកាន់ server ណាខ្ញុំមិនដាក់ local host ទេខ្ញុំដាក់ machine ខ្ញុំតែម្ដងចឹងប្រសិនណាបើខ្ញុំ deploy server នេះយកទៅដាក់ server ផ្សេងចាំបាច់ត្រូវ log in មកកាន់ server ទៀតថាខ្ញុំ build ទៅ voucher ដាក់ machine លើ admin machine admin ចាំបាច់ត្រូវ link network ជាមួយនឹងខ្ញុំបានឯងអាច program បានដែរបើមិនចឹងទេវានឹង error កន្លែងពេលដែល login ហ្នឹងដែរដូចជាពេលដែលពួកយើងលេង game online ចឹងដែរយើងត្រូវ download client ចឹងមកនេះពេលដែលយើងបើក client វាឲ្យយើងវាយ password ហើយបើសិនជាអា computer យើងមិនមាន internet ទេកន្លែង login ហ្នឹងគឺ fail ហើយណែបាទមានន័យដូចគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងពេលដែលគេ deploy ទៅគឺគេដាក់ IP ឬក៏ server name របស់គេហៅស្រាប់ហើយដូចគ្នាអញ្ចឹងប្រសិនណាបើម៉ាស៊ីនខ្ញុំ configure ជាមួយនឹង public IP ទៅបាទខ្ញុំ deploy ទៅដាក់ server ខ្លួនឯងឲ្យតែមាន network ភ្ជាប់មួយខ្ញុំឬមួយក៏មាន internet បាទអាច login ចូលមកកាន់ ម៉ាស៊ីនខ្ញុំបានយើងរៀន network ទៅបើមានពេលខ្ញុំបង្ហាញឲ្យមើលថាយើង deploy machine យើងមិនឲ្យវាទៅមាន public IP បាទតែចាំបាច់ត្រូវមាន public IP ពី router តពីដែលយើងភ្ជាប់ internet ពី Easycom មកអញ្ចឹង Easycom ចាំបាច់ត្រូវ provide public IP ឲ្យយើងមកបាទហើយបាទយើង configure នៅក្នុង router បាទឲ្យ router ស្គាល់ IP address របស់ machine យើងនេះចឹង IP address របស់យើងនេះលਿੰកទៅកាន់ public IP របស់ Easycom ទៅ ISP provider ទៅចឹងនៅពេលដែលគេ log in មកគឺគេស្គាល់កន្លែងនេះគឺដាក់ computer នេះបាទដាក់ IP គឺដាក់ public IP ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងគ្រាន់តែដាក់ username password បាទ database name ចឹងបាទចឹងខ្ញុំចាប់ដើមគិតទៅកាន់ database ចឹងតែតែខ្លះបានមកពីណាគឺខ្លះតែខ្លះតែខ្ញុំពន្យល់ពួកយើងមិនអញ្ចឹងចា៎បាទអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ហៅមេសតមួយឈ្មោះថា connection DB connection ដែរតើបាទមេសតមួយណាសតមួយនេះឃើញទេហេតុនេះมันអាចហៅមេសតហ្នឹងដោយមិនចាំបាច់បង្កើត object បានដោយសារតែមេសតហ្នឹងវាជា static ជាមួយមេសតវាជា static យើងអាចកំហៅវាបានតែដោយមិនចាំបាច់បង្កើតសតនឹងចាំបាច់ត្រូវបោះអីគេ IP address database name username និង password ចាំពេលដែលមានសតនេះត្រូវដាក់ដូច្នេះ object connection DB របស់យើងនឹងរកអតិពលការឡើងវិញ
chứ cái này cứ khi mà bắt lại khách này chứ person bởi lọc in mình chụp chơi và khách này cứ chẳng lên chẳng hết và chẳng person chỉ lọc in chụp chơi cứ bị đá khó mà này đá cô cái này ra này bố chứ còn ở việc try motion script ấy để mình chẳng hết cô không kẹp vô chứ muốn cao lọc này tại tôi trong chẳng thả lưu tra tại cô bị chụp chơi từ cô thằng ra ngoài đá bạn tôi chỉ biết ít ảnh thôi chẳng tại bởi câu này mình chụp chơi thế try này thì mình chạm lần thả câu này cứ ảnh bởi vì nhầm log in mình chụp chơi nhầm log in mình chụp chơi và sẽ quay password và đặt tới các bạn rút một cái process code khăn cao mấy tế này chẳng cho quan trọng anh đã lẽ khăn thay username trời nên password trời thế thế auto mình tính chặt này. Tại bữa sinh thì dừng log in chụp chế chẳng bữa log in chụp chế cả là anh mê xót mới đi bị chạm đang làm lại cả thì bọc cái bệ sinh on màu cái sinh thì đi tại cái bệ sinh thì đi dừng pra mà đi bị vô vị trí private mình chẳng dừng ngày cao dừng pra ấy đi ghen cái bệ sinh thì login chụp chế cứ bị login form chẳng bạn chụp chế chẳng hạn bây giờ xem chân mình đây chẳng bạn sẽ câu mối sẽ lấy cho tình đây chẳng hạn đi chạy chẳng khi nhóm trời sẽ câu này không bụng tóm để đi click đi chẳng đi chẳng hạn cầu chương miền và cái thứ hai là về đến click để cho mình này về dân bút tông để cho mình dân click cho nghe chẳng mấy cái đẹp bút tông dân click nhé vì sao lại cho tên này lấy màu log in trời thế nghe và sẽ lấy dân tình này đi mà chẳng dân mới thả tay nhưng sẽ lấy dân tình này mà vào vị trí này chẳng lấy đi qua là sau panel management chạy vào thế và chạy cho đáp ra trái khách thì với dân sẽ actual statement nếu mà đã chụp không mình chẳng hạn và actual statement thì dân sẽ bỏ select guy from DBM management và dân sẽ select guy from the table của mình thì pro dân mấy dân mà log in tất cả các database DBS của mình bằng hai và chẳng bởi dân sẽ select guy from DBM management thì cứ change the table của mình vì mình là ngôn thao viên nông thật lệch trên cái table xảy thì chẳng hết và vì rồi dân tụi cũng phải cho nơi lớn database DB SN của mình và cái lấy nha đây mình chia tha khi mà cho lớn database DB SN của mình và vì rồi về để khi mà check login khi mà mình chia tha username nè password nè server nè database nè nhé và chẳng database cái lấy nha cứ khi mà mình chia tha nhóm thay ca log in cho tất cả server chúng mình ấy database này này username này nâng password này chẳng person bởi cả lại nâng khi nhóm chẳng log in cho tất cả database xin tôi chỉ log in cho tất cả database MySQL chẳng cả lại nâng khi nhóm chẳng mạch rơi đấy đâu chẳng một database này chăng nó về đẹp khi nhom cần mang chụp chơi hay chăng miền này thà khi nhom cầm bông để chơi lên này tập ấy DBS anh cầm bông tập lại nhưng mình chăm bài sẽ cài nhưng sẽ cài sẽ lấy cài from và học chăm bài mình chạy thà khi nhom chơi lên này tập ấy nè thì chẳng hết mà chăng người dân học nói chẳng ai sẽ DBS DBS anh một bao chọn sẽ check mini tab dừng select job table db tbl management change the database db sn 17 chẳng hạn mà tại dừng cái vùng chọn sạch hết thì dừng làm chẳng mạnh
xây dựng thiệt hiện đặt chung môn thầy bọn nèm tới ví dụ là hay xe ớt sẽ tầm anh ấy nè tầng ọc nên mang riêng ô rộng khó mang riêng này hay bà gặp chị dô lại chẳng nghe và hay có mang riêng ô rộng khó mang riêng nữa và mang riêng mà xe ớt có mang riêng hay chẳng nghe và chẳng xe ớt sẽ tầm anh cứ dừng xe chỉ string thôi mà nào thế và hay mang là giả bách cài nhận thấy mang ra các bạn mang insert the link update drop create trigger whatever actual settlement sẽ dừng xe chẳng khi em chạm máy trở bằng cách object statement. Object statement này mình tụi thì execute actual statement. Bởi này thằng ọc lấy chăm nơi kê để những privacy xa xa đồng tư à, object statement nâng viết smart thần nâng object actual comment. Nên khi nóng xa xa và dương trong execute actual statement dương trong mạch trời bằng cách object check vì actual comment chẳng hạn result set và vì smart thần nâng actual data header và actual data header chẳng dương từ khi này chẳng vì mình tụi tí retrieve your record check vì object statement chẳng muốn về đã object statement này ai execute actual statement bán chẳng mạch object statement này trở tổng tool initialize chẳng vì data con chẳng data con này dừng dot get data con đây chỉ object cái này tất cả data phải hơi get data con này cứ ở mỗi này và ở mỗi này cứ ở này chẳng này bạn anh ấn cứ từ tool bàn phía này hả bàn phía ấy kế bàn phía lắp ít và chẳng cái này này cứ object connection bạn create statement out mà việc bạn thỏa mãn object về đây như một cái bị khăn rồi có chính bị tôi phải up to hai trăm bạn chẳng phải chơi initialize chẳng đây là khăn bạn initialize rồi có phải đó sẽ là object statement này I execute actual statement bạn chứ mình to bị đó sẽ thấy từ việc ra object actual statement này bạn execute qua đây mạch các bài bỏ chết các bạn chứ ai mà xây nó khả năng đi tầm bó chẳng hết và được và chẳng bị ít dụng rồi bỏ thảo ở result set chẳng result set nâng tổ tu record và ban nó bị cắt xảy chẳng hết ban nó bị cắt xảy chẳng dừng nâng mình đăng thả ta record để ban mà bị cá sẽ lệch này phần mặt record thì chữ cá có on hoặc có miễn bởi sân như table này mình miễn record thì cứ retrieve mới cứ on miễn record thì chẳng như là on the first là mà vì cho lời record thì mùi nóng cả này đi mà vì cho lời record thì mùi mình ban và bài cái bộ bật này cho lời record thì mùi mình ban mình đi thả cá sẽ lệch hàng lớn mình miễn record thì chẳng những cloud connection chào và tại process bởi vì cho lời record thì một ba và mình này tháng vì mình record chẳng nói có nguy record này và chẳng nhầm lần sẽ có từ lúc từ ở đây chẳng biết table bao nhiêu và table này chẳng biết table này chẳng ấy còn phần năng mà dùng mà đè lên mỏi mà lục chạy đấy yeah. Và hai đấy mà dùng mình add try cho một table lên bàn và rách đi vì sao ta add form mới đi vì mình mới thật nên nó không form mềm chứ gì nè vì thật nó không panel xe chẳng dự thời get panel lên mỏi xong hay bằng get table lên mà chẳng ai get mà đè lên bàn chẳng ai remove all row cho chạy và chẳng ai và cái lại này tôi chỉ dùng ai ra set row count sau má nè một năm set row count mà cho mọi smart sau bị smart nâng thì mua all row này set sẽ có gì mình vẫn có lấy chứ
sẽ rô khao mà chẳng vừa ai rô khao như xấu nhưng mình này thay lúc rô chào lọ hại nè và chúng ta lọc cho mình và nó bàn được cái điểm này chẳng hạn và cầu thì tất cả của và chắc hạt ấy bán những thời lúc vì chào lọ chẳng ai bị buộc lại cứ giờ chọn tới chọn máu dựng em rồi ban cái này trả nữa lại nè chắc cái đi chọn máu dựng sạch lạnh thì khát bỏ vào căn thể bộ này chọn nhà trẻ mình tập làm ở vĩnh dương mình tập sạch lạnh ra tiếp bữa sạch lạnh ra tiếp nè ta gặp nên mình đi mua trà cháo viêm tơ đờ bơ để nghe chạy quan trời thì mua cháo mua cháo thấy bạn chỉ chạm đam thì giờ kẹt string kẹt đấy và nên không xì xa với những kẹt vào chữ chẳng hạn kẹt string này cứ dương ai đã feel ai đi vô tay đó lại như là cái cây mà nó cứ phiền miền phiền lấy cái khác phiền là bảo viết miền ID miền name address country và này môi pi bay buồn buồn bảo vệ Arab pi sau mà thì bảo môi pi bay buồn đi ở tại đó cho nên chỗ này như ngày đã chung một phiền nem các bạn cũng đã lấy riêng miền các bạn cho nên nhưng ghen pi đây các bạn mà cậu thích cứ ghen pi đây các bạn tôi tranh pi cả execute qua đây hai nhưng ghen pi đây các bạn và ghen đó nguy đi khó hai bạn nhân dân đi khó lúc bao nhiêu thời gian thay bộ chứ bao nhiêu đi khó đang chấp nhận rằng đi giáo xe nắng mắt này nghe bạn đậm này đậm này tới viên luôn tất cả thì khó mà toàn chẳng dương năng thời gian đi khó thì pi thì bảy thì buồn luôn năng luôn rõ hốt toàn là chọc tận bạn chẳng hai bạn chỉ nên đặt tên hơi thì họ chỉ trả nên không thể bỏ chuyện và họ nên cứ ba năm tí đã tập bạn gì đôi chân này chẳng hạn tập buồn chẳng hạn thì chừng ai thì tiêu tên là lấy chân đi đấy tập bạn câu tỏ tiền tóc bị nhóm login hai chim ai insert tên này mà chẳng nghe dòng tin này chẳng tin này chẳng hạn insert ấy cứ như insert record nó chọn ta cắn table form nâng insert với châu tờ cánh data bank tại dương sẽ có cái nông bụt tông mùi này chắc bụt tông mùi này mình mê nâng cái nông form dương gì mê nâng và chẳng dương thường mơ panel management chọn mình đến nè cái viên này nè ngay đó mà 1 2 3 4 5 management sinh phẩm cái này là ngay con chạp thao thì đập tầm thì tầm buồn lắm thật đập bạn management phản nào vậy thì em sẽ có cái nông này bút tông này chẳng hạn mà chắc tôi bây em sẽ nâng nông pha sấy có em nâng tay sửa sấy bàn nhé và nâng sấy bàn lấy con này chỉ lẹt khăn thà tại khát thở tập châu tình ấy thì mà này chuyện và này sau bàn chẳng hạn
chúng nó tại ai bằng các object statement. Object statement này nơi tại tận tua tận ở đây chính phí object data con này đó này thế là nó để riêng anh bằng các global bài luôn chắc bữa cái này riêng công xe insert dùng xe select tên là kinh số nhưng mình riêng select tận đây mà chẳng à chắc vì ăn khóc nên nên xe nằm form tại mũi hay xe form xe như xong khăn những cái dân mang bằng cách global variable là đi mũi chẳng tất cả nằm form xe cứ trai cho bài tạc khăn ít đặt get connection but create statement out the object statement việc bán chứ những ai sẽ actual statement bán chẳng trai chăm mùi bằng tỏ đi mùi bằng tỏ đi dân trai cho xe nửa form này nó có xe bán đôi kia vì pro bài tạc khăn bằng get connection db dot create statement này cứ chiếm public variable public variable mà tại chỉ variable này chỉ private thế này tại vì private ta mới biết sao mà dùng kiểm khen trên lệnh sân hại chẳng sống khăn nên nó form này cả đó này ôi tại dùng create statement ôi tại object statement ôi tại object statement đi tới chẳng ai sẽ execute statement object statement đi màu xay màu execute và mà nếu dùng pra execute query bởi dân practical execute query này cứ dân ai execute ban tại actual statement prophet chia select và nếu cứ nói chào si sát vì sao mà nâng execute data reader và execute data reader chẳng execute data reader này của execute query này cứ dân sổ xe actual statement ban trong tài select đi bên này tặng off này chọn insert chọn delete chọn update chọn create chọn drop chọn apply copy select cái dùng từ phải vì sắp xếp một tiếp cứ execute bên này thì sao vì sao năng execute no query vì dùng chơi language chán vì anh ấy chỉ lỏng PHP point query look query learn tất cả lại được mà IPS is in and is in tại con này con cái đó cái dương tờ xe đây cái này này nè và con này xe nó cái PHP cái đó cái đó Java cái đó cái đó cái đó cái đó cái anh lấy chụp dây mà nói lại vô rồi dương châu la lục hẹn hư có cô đi này tớ anh đi kì dương pra à để thiêu lên bị bỏ bia chẳng nghe và cái xe ôi hai ai chứ như con ta hà là nên thử lên vì bảo vệ máu dương xe xuống mình hay dương xuống actual sentiment đến vì xuống chương một chẳng nghe anh đang thấy đây hai cái hai ta framework nơi có năng Java dương biết cái đôi cái này bạn và sau này một brand framework bảo vệ actual sentiment nó mạnh xe get id insert value đặt value vô mà mình tỏ cho trang bài xe cho assessment vô cái xe ở đây execute mùi bởi tỏ này nha chẳng execute mùi record cho tất cả table lấy TBL tại dương insert tại name address nên country đi. Sum rap ID ní dương ai auto number mà chẳng hạn. Tại bây giờ dương insert nó không form chứ. Nó không form chứ bây giờ insert dương tất cả bằng hai nữa ID phía một bình chẳng hạn.
cái chuyện insert mà nhé. Dương ăn ban phải cho ID thì ta phải để insert dương thời ca đăng thả ID với lệnh má là dương tư tự insert mình. Cái ID dương phải cho thương máy với mấy gì. Ta ID ní cứ vì chỉ để input đôi này thôi bạn. Chẳng mình top với dương insert chắc insert mấy nhỉ insert tầng ném anh ta đấy country này. Có nó chọn dậy các cắt na quay vui từ lên game hãy xe có hoặc cũng không mơ đi quay đừng dễ tham mà chả nên chết chọc ấy mình đang chọc ấy mình pay sắp bỏ xuống luôn ấy là mà ai thì đừng ở đang chết cậu chết xây khóa mình chết câu có hay tư tại ở chết xây nhé nè mà chết thầy hẹp lại là một câu một cái đây là mỗi nụ mày là mỗi nụ áp đi nè nụ cái ai thì cạnh nhau ấy mục chỉ ai thì ở chết hệ mà mục chắc insert cái lại này dương insert tại nem address and country chắc dương tới cái retrieve auto number để dương bạn insert của mình và cái khách tới retrieve và năng nguyên của mình anh ấy mình mang mini tham vi tiền từ bây giờ là insert id này cứ sầm não từ lớn à dương tư tại insert này mạnh thôi thử chat tha về để dương pra program ưu tiên là program này run được trong một dân chờ cái này bà run được trong một dân chờ chúng ta để dựng insert trong bỏ tới vì chạy đăng thà vì do cái vì do ai đi đẹp nhóm chỉ này insert vì mình do ai đi đẹp mà sắp xây insert này một tia thà cô dựng đăng thà dựng ai do form đi do thà này nó mà dựng bọc thử không về là mỗi hay link và cam server là mỗi chúng ta để insert mấy lần bởi vì chọn tầng nào thế sư thai với thương mình đang thả lá tỏ mùi này viết đăng vàng mình đăng hầm mạng thế vì pro opti sức tầm mình đi tôi đang bán phần đó sức áo user đi trên nẹ lọc hết chẳng tôi bây chìm form nâng mà dân nâng user tại mùi long in có đâu ấy có à cái hát thả accession nâng có khóc nè này rồi về để log in thì gọi bị khả năng là này mùi nha tiếp là nhóm log in nhóm run mùi tiếp cho và dân viên form đi run hả chẳng ấy và nhóm run mùi tiếp log in user SN và mùi bật là đào vì nếu cái dương miền form phí log in chẳng ấy hay log in user tại mùi tiền chắc server bị đăng ha ha log in môn lắm xây ghế và cái thứ miền là ai hot via khóc nỉ bây giờ user tại mùi cả nào
chắc có tiêu hoa thà form mùi nít cư dương cái châu tân hình đấy và dương man lên đọng vẫn và có mối tiết dương phải châu tân hình đây đang và dương man lên mà đọng vậy thì không có nên đấy tại vì lúc cái này săn nắng vì máu cứ khóc cái này cái này săn nó cứ khóc cái này anh nó ót cho anh cái này đó tụi bây dương phải mà dân tại mùi lòng yên trang cái đó có ót cho anh cầm thả lá ra mà dân trang chẳng à lên bọc viên máu này cứ ọt ọt cho anh cái này cả chẳng viên là đang thả lá yên bạch bản này chỉ nên yên sớm bây giờ đi chọn đi phát chế với chứ này khơi nhà ai đi qua form ở trên này insert đấy mẹ đấy bạn ấy có đôi trên đấy nhưng đi phát mà tích máu chứ người là lấy động vậy thì insert vào bắt bắt cái nhóc nhưng vì lọc ai bắt thì bạn rồi và rồi đấy cứ user box navigate để login đấy càng nghe viên nâng bạc và mong rõ nhưng nâng từ bậc cả mong rõ mà anh quan ngày nắng sai vậy ngày nắng quá chụp nè mấy con ngay qua chụp thì mày ăn tiền hoặc là mình chẳng nó bắt đầu pratikram mình chẳng đi deploy program đi cháy hay dừng ram tại mưa tại ngọt mấy dừng chỉ dừng lọc in trong p tại mũi thật ra vì review ID nó khóc hư gọt tại ai nói tại dân vật chỉ chọn deploy đã lên sân khóc nghe chắc làm vậy với châu tình này đấy chẳng hạn rồi đừng làm program chứ ran lên này được bạn chẳng cái lại nè insert cho bật đạc update bật đạc này khi mình xài áo chết đấy lại này cứ khi ông dây cột insert hai select hai chẳng hạn mà này insert cho bật đáng cái đồ cái này đấy chẳng hạn còn bật cả thay bộ bật đáng mà bài ấm đèn này cái đôi cái này đây nè chẳng khi ông tập bật cả form save lock in save mình và của anh ấy khi ông prai tại mùi chẳng và của dương và bài chỗ trong cả này thì dương phở form tại mùi chẳng select tên này insert tên này ấy và của dương và bài chỗ lại và lấy khi ông nâng bật cả form login mùi xây cho vì để login với tránh form mùi tạch là lên và khi hạ ta separate form là form tạch kia như thế và ta dân phương mạch bình như thế và nó dù xây câu bên kia nè được form tạch kia thì dân nghi nâng được xây câu và form mùi xây câu mùi form mùi xây câu mùi khó khó khăn nè tại tạch hát cứ dân trời phá đây là khăn tại mùi chẳng hát và chẳng hạn khăn đây là khăn mùi ní tạch hát trời phá và cứ dừng tay để kết đại tài khoản ông bà thì dừng cho đại tài khoản đọc kết đại tài khoản nó hay đọc create statement out of object statement chứ mình hạ được nó form nè thì cứ dừng tay mà đẹp ọc